Сакабырӧн кучкӧм, нӧшта ӧтчыд и чайтсьӧ ставыс. Со сійӧ бокс медся видзӧдана спорт сикас. Но эн тэрмасьӧй кывкӧртавны, тайӧ спорт сикасын став тшупӧдын уджалӧ кокъяс, пресс, весиг голя. Мировӧй спортсменъяс да дзоньвидзалуна оласнога велӧдысьяс вӧзйӧны бокс быдлунся зарядка пыдди. 2021-ӧд восянь «Земский тренер» проект серти быдӧн вермас видлыны вермасьны 7-сянь 60 арӧсӧдз. Социальнӧй тӧдчанлуна уджтас вӧзйис Сыктывкарса бокслӧн федерация. Медводдза восьса занятие муніс Киров паркын. Тренировки наши начинаются ровно в 11 часов каждое воскресенье. Начинаются они с разминки. Разминка — это неотъемлемая часть нашей тренировки, чтобы разогреть все группы мышц, подготовить свои суставы к работе, размять конкретно все, потянуться, растянуться. Начинаем мы с общеразвивающих упражнений, а потом уже непосредственно у нас идет специальная разминка непосредственно для боксерской тренировки, да. Отрабатываем в парах отходы, уклоны, нырки, да, у нас специальная разминка идет. Потом уже непосредственно мы переходим к самой тренировке по боксу. Тӧдмасьӧй, Александр Тюрин, «Земский тренер» проектын зільысь. Водзті профессиональнӧй боксёр, ӧні велӧдӧ физкультура Пушкин нима гимназияын. Александр пӧшти быд тренировка нуӧдӧ Киров паркын. Волӧны сы ордӧ семьяясӧн. Йӧзыс казялісны, шудыс эськӧ эз вӧв, но нелючкиыс отсаліс. И тайӧ збыль. Ӧд сэки, 21-ӧд воын, проект чужис ковид кадӧ. Пандемия бӧрын йӧзлы ковмис ёнджыка зільны, вӧрны, легны. Уналы ковмис реабилитация, мед ёнмӧдны иммунитет. В вашей студии мы первый раз. Тіян студияын ми медводдзаӧн юӧртім тайӧ проект йылысь. Корим йӧзӧс волыны спортивнӧй котыръясӧ. Заводитім ӧтвыв водзмӧстчыны йӧзкӧд. Отсалісны муниципалитет, Сыктывкарса спорт управление, спортивнӧй мероприятиеяслӧн шӧрин. Тренировкаяс заводитім нуӧдны Киров паркын. Тренировкаяс первой нуӧдісны асьныс федерацияса спортсменъяс. Во мысти проект шедӧдіс юралысьлысь грант. Сьӧмсӧ видзисны спортивнӧй кӧлуй ньӧбӧм да тренеръясӧс ошкӧм вылӧ. Колян воын проект дінӧ ӧтувтчисны мукӧд муниципалитетъяс. Шойччигмоз тренировкаяс вылӧ волӧны Воркута, Инта, Ухта, Усинск, Микунь, Печора, Сосногорск, Выльгорт да Кӧрткерӧсса олысьяс. Паськаліс и спортивнӧй программа. Содтісны нӧшта фитнес, аэробика, скандинавскӧй восьлалӧм. Волӧны и вермытӧмаяс. Мы активно поддерживаем адаптивный бокс. Это было озвучено как бы и в Федерации бокса России. Ми отсалам адаптивнӧй бокслы. Россияса бокс федерация отсаліс. Чайта, проектыс артмис тайӧ командалӧн шедӧдӧм. Миян профессиональнӧй тренеръяс, чайта, уджтас колӧ паськӧдны и сиктъясын. Дзоньвидзалуна оласног — вынйӧр да винёвлун. Ӧд дзоньвидзалун — мортлӧн шӧр дона торйыс. «Земский тренер» проект отсӧгӧн Комиын пыр унджыкӧн вӧдитчӧны спортӧн, торйӧн радлӧны челядь. Дзолюкъясӧс велӧдӧны ворсӧм ногӧн. Сӧмын тадзи, шуӧны тренеръяс, позяс кыскыны челядьӧс профессиональнӧй спортӧ. Неважӧн «Земский тренер» уджтас донъялісны федеральнӧй экспертъяс. Сылӧн тӧдчанлун да коланлун пасйисны «Лучшие практики популяризации здорового образа жизни на территории Российской Федерации» конкурслӧн судьяяс. Проект «Земский тренер», он признан успешным. «Земский тренер» уджтас шуисны зэв бурӧн. Конкурсын ми петім финалӧ. Таво конкуренция вӧлі зэв ёсь. 89 субъектысь 9137 заявка. Ми сёрнитім мукӧд общественникъяскӧд, юалім, кутшӧм проектъяс налӧн регионъясын. Кодсюрӧ весиг миянлысь вӧзйӧмъяс гижисны аслыныс. «Земский тренер» уджтаслысь тӧдчанлун пасйис и Ирина Виннер. Нималана тренер да Россияса художественнӧй гимнастика федерациялӧн президент. Республикаын жӧ шуӧны, уджтас и водзӧ кутас паськавны, сӧвмыны. Ӧд кымын унджык дзоньвидзалуна да зіль йӧз миян гӧгӧр, сымын вынаджык да шудаӧн лоас ставнас Коми Республика. Анастасия Михайлова, Евгений Кладкевич, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.